Caan pha sunglawi ngai kin petu kin Pathian hmin thangphamtu seh. Zaniat Hmuifu Anka page in ning vek sen, ning kut nen, ning aw ing. Hemi page in Pathian thu le la ngaitu in, ngai thiltu in le hlat thiltu in zarh siar nipui nia zinglam nazi 10 Kawlram caan ah hlat hnak nei ṭiau tu i sing. Hetengin Pathian thu ngai ṭiantu in ning sawm thar le fawn ing. Tunia caan ah kin vek sen, kin ruat tlang tu hnak le Bible in khaitu seh thupui ngai a kin zirh hnak thu pakhat, lo thil lo a kin nei kul hnak, lo thil lo a kin co kul hnak thil pakhat um i, cami tu zei ti fangin piangthar hnak i, zei bang tluk minung, mifim, milian, kin i in khai, kin nun hnak ah lo thil lo a kin nei kul hnak he piangthar hnak i, hemi piangthar hnak he Bible ponkam i lo le a pua kin hmang hnak i le, a hleicen Mizo te a a hmang hnak ponkam he hmang deuh i sing. Kinmah pon rori a tu tenot hnak tiin Bible a khai kin ngan sa i, tenot hnak he kin co tengteng kul hnak i, hetengah hemi tenot hnak thu hla he biak hnak pakhat khat, pawl pakhat khat, mifim mithiam te a a kul i bang he he tia kin bawn sa hnak le kin nei kul i tia kin tat hmat sa hnak i lo i, hetengah piangthar hnak thu he Bible rori in kin zirh hnak i, tunia caan ah kei tu i nu le pa i panpa in Khristian ing, kei tu pawl pui pakhat khat ah tel ve ing, member ah um bang ing e tia ang tawk tu he Bible a kin zirh hnak i lo i, cami he ca lai lo i, hemi piangthar hnak thu he mi tam ngai in kin ling sual man in a daih lo khai um i sing. Cen a kul hang lo a ruat tu khai um i sing. I na pui le he piangthar hnak thu he, tenot hnak thu he Bible Lai Thianghlim a kin zirh hnak rori ti ling ciang i le sing kha tu, ai sun khai daih lo um tu lo i sing. Ai sun khai kul lo tiin ti tu kha um tu lo i sing. Camanin tunia caan ah he piangthar hnak thu he Bible Lai Thianghlim rori kin zirh hnak i ti he kin ciang thil tu hnak ah tunia caan ah piangthar hnak thu Bible sungah zeitin kin zirh i ti hnak thu he sik tlang tu i sing. Taksa dan ah inn le lo pha pha din he minung dan ah pha bang e. Fimthiam hnak te kha zir in, zir sang hnak phuncang te kin zir khai he songlawi ngai i, pha ngai i. Fate hrangah fimthiam hnak zir ruai i sing, zir hnak phuncang cang ah kin sum le pai te, kin si hnak, kin hlawh hnak niu te sun khai, kin fate khangso hnak tuah phuncang in si tlang i sing. I na pui le u le nau te, cabang te hmuahhmuah he a kul hnak i na pui khal khaw, kin thi hnua fangin zei khai santlai tu nawn lo i hang. Mifim khai a thi hnua fangin a fim man um lo i, milian khai a lian hnak a thi hnua fangin tu zei khai phathnem hnak um lo i. Camanin kin thi hnua hrangah a thupui ber miangmo Lai Thianghlim Bible kin zirh hnak tu piangthar hnak i. Caman tunia caan ah piangthar hnak thu kin vek sen ngai tlang tu in ning sawm i ham i, a hmasa in songen hnak nei ria sing. Cungnung ber kin i tu kin Pathian, na Bible Lai Thianghlim a kin zirh hnak, tenot sal hnak thu tun caan ah kin vek sen caah a thar a hmuifu i tu in rauhla thianghlim in he thu le he sermon hnak he hmuifu kin pe sah tu law. Bawipa, a co ngah lo, ai su kha um lo niu in he piangthar hnak, nun au hnak, tenot sal hnak kin co tlang ṭen tu hnak ah Bawipa nangmah a na tum tek hnak i thinglam te vum a khai kin luang tlan a na thi hnak he Bawipa tenot hnak kin co tu hnak hrangah i, camanin Bawipa he thu kin zir tu hnak, kin rel dun tu hnak he hmuifu kin pe sah tu ning hiau na ngen in Jesuh Khrih min sawn na ngen in kin Pathian. Amen. Bible Lai Thianghlim sungah Jesuh Khrih le Nicodemus ti hnak pa a tawk dun hnak, a pon dun hnak thu hla in piangthar hnak thu he ciang ngai in zir thil i sing. Johan a khampui 3 a cik 3 in 7 hnak siar rih tu ing. Jesuh in thungai in na rel ing. Ai su khai te le sal hlah i le khaw Pathian uk hnak hmu thil tu lo i, tiin ti. Nicodemus in khai a kon tiin patling cia he te le sal thil tu i, a nu ai pum sungah lut in vel hnih te le sal he cang thil hrimhrim lo i, tiin sawn i. Jesuh in thutak ning rel ing, ei sukhai ti le rauhla in teleh sal hlah le khaw Pathian ukhnak songah lut thil tuh lo i, minung he taksa lam in tu a nu le a pate songin te hnak i, i khalselai rauhla lam ah tu rauhla i te hnak i, teleh sal kul i i ti fangin ngaih tam ma? Teleh sal kul i na ti fangin ngaih tam ma? Jesuh Khrih in Nicodemus tenah thu a rel fang, teleh sal lo i le si khaw, van kai tuh lo i si. Teleh sal lo i le si khaw, piangthar lo i le si khaw tu maw, Pathian ukhnak ram a lut ngah tuh lo i si khaw ti. Hetengah Jesuh Khrih in wanten pe lo le si khaw, pawlpui pakhat khat tel lo le si khaw, i lo le khaw, Pathian na perhnak songah tel ve hlah le si khaw, van kai tuh lo i si, Pathian ukhnak ram hleng tuh lo i si, tiin ti lo i. Zeiman he Nicodemus ti hnak he minung dan ah mi fel bik i, minung dan hrimhrim mi fel zeman in Israel te kong hoitu pakhat i ani he. Celek lo zo lo, rauhla lam dan a khai he Pathian lam ah a zuam bik tu i, zeitluk a zuam i ti fangin Farasi dinhmun tiangin Pathian thu lam ah he zuam hnak na i. Farasi kin ti hnak tu maw, a fel ze hlei hlawr a cia, dan 603, nang le kei tu dan 10 rin hun tek lo i sing. Ben le ben lo tu dah rih tu, a tek kha tek lo i sing. He Nicodemus te, Farasi te pawl tu, dan 603 a veksen thlun zuam in, zuam ngai in rauhla lam dan a khai tu seh, zuam hnak minung i. Celek zo lo, he pa he Pathian thu le la khai ah midang zirhtu tian in he Pathian thu thiam mi pakhat i. In a pui khal khaw, a thinlung songah, aw kei he, zeibang dinhmun ing ti he, a ling ciang thil tuh hnak ah Jesuh Khrih hmeh na kawi a cia, aw kon ti bang i tu i si, nang tu van in na kawi hnak na i man in, i dinhmun he zeibang i, tiin Jesuh Khrih hnenah a zawt fang. Jesuh in ciang ngai in rel hnak tu. A Farasi a i hnak man, minung dan ah a fel hnak man, mi kong hoitu a i man, mi zirhtu a i man, cen mi tam ngai hrangah mi phahnem ngai a nungtu a i man, van kai tuh le tuh lo thu Jesuh in rel pui lo i. Caman tu nia caan ah kin ling tuh hnak ah, zeibang pawl ah um i sing, zeibang in zuam i sing, zeibang tluk a minung a fel hnak nei i sing ti hnak he van kin kai tuh hnak i lo i, kin kai tuh hnak tu Bible Lai Thianghlim in kin rel hnak tu zei i, tenot hnak co lo i le si khaw, vancung uk hnak hleng tuh lo i si. Tenot hnak co kul i si na ti fangin ngaih tam ma? U le naute tu nia caan ah ngaih tam hlah a sing i, hemi Bible Lai Thianghlim kin zirh hnak i khaw, mifim mithiam te ah kin zirh hnak menma i lo i, amah Jesuh Khrih rori ah kin zirh hnak le Lai Thianghlim ah ciang bik ah kin hmu hnak i man in ngaih tam kul lo i, cen tenot hnak kin co thil tuh hnak ah Lai Thianghlim songah zeiti bangin kin zirh i ti hnak he sik tlang a sing i, pakhat hnak ah i rel hiam hnak zei i, piangthar hnak, tenot hnak he Bible Lai Thianghlim in kin zirh hnak i, pakhat hnak ah mifim mithiam te le kei menma piangthar tu law na ti he a thupui i lo i, keima menma na ruai hnak i lo ing. Amah Jesuh Khrih rori in a pakhat hnak ah Bible Lai Thianghlim songah zo ei sukhaitu seh, ei suangkhaitu seh, tenot hnak co lo i le khaw, van kai tuh lo i titu he Jesuh Khrih i. Amah Jesuh Khrih lo rori a zirh hnak i khaw, pawl zirh hnak menma i lo i, mifim mithiam te menma zirh hnak i lo i, kin saya te, kin pastor te, kin father te ah kin zirh hnak menma i fangin tu kin sang hiam lo in khai, sang hiam lo um thei sing, poi lo kha i thei lai i. In a pui khal khaw, piangthar hnak he Jesuh Khrih amah rori in tenot kul i si, tiah Nicodemus a rel bang pah in, nang le kei khai tu nia caan ah tenot lo i le si khaw maw, vancung uk hnak hleng tuh lo i si khaw, tiin Jesuh Khrih in nang le kei khai tu nia caan ah kin ti i. Caman in John a khampui 3 mi tuah kin siar hnak songah rauhla lam dan ah tenot hnak a co lo tu te hrimhrim vancung uk hnak hleng tuh lo i, tiin Jesuh Khrih kin zirh i. Celek zo lo ah Lai Thianghlim a ngantu te hmuahhmuah in he tenot hnak thu rel ṭen i, piangthar hnak thu he rel ṭen i, lai ngantu Jesuh Khrih a unaupa James a khampui 1 a cik 18 hnak ah a lai ngan hnak ah amah daih dan bangin thutak in te hnak i si kin ti. James in khai lo nga ni, Peter, Jesuh Khrih hnahluntu, a nong bera Jesuh Khrih hnahluntu pa lakah, a nong bera Jesuh hluntu te lakah tel Peter amah rori in khai zei ti, a khanpui, koikha Peter khanpui 1 a ci 23 hnakah a hnawm thil lo hnak Pathian kamsuak thu hmangin te hnak i si kin ti. Camanin cia hetengah rauhla lam te hnak ti hnak tu taksa te hnak i lo i, taksa dana tu aisu fa, aisu hin, aisu ramah, konteng ramah um ti hnak tu taksa lam thil i. Bible kin siar zo bang pa in minung nu le pa tein kin te hnak tu taksa lam te hnak i. Camanin te not hnak kin ti hnak tu rauhla lam danah Pathian fa kin cang tu hi a rel hiam hnak hi. Cama hetengah koikha Peter amah rori in kin rel hnak tu maw? Zei bangin te not hnak co thil i ti fang Pathian Lai Thianghlim a hnawm thil lo, minung ponkam menmah i lo, Lai Thianghlim hmangin te not hnak hi um i tin kin zirh i, kin cuk i, Peter amah an khai rel i. Carek i lo, Johan, Jesuh Khrih hnahlun a nong bertu te lakah pakhat a i ve mi Johan in khai kin rel i, kuatkhat Johan a khanpui 2 a ci 29 hnakah fel hnak a bawntu Pathian ei te hnak i si. Fel hnak a bawntu Pathian amah rori a ning te hnak i, amah in ning nei hnak i, ti cai. Camanin John i tu seh, Peter i tu seh, James te in khai te not hnak thu he ciang pikin Lai Thianghlim a ngan fangin, rauhla thianghlim hmangin lo ngan roi i, te not hnak co lo hrimhrim in vancung uk hnak lut thil hrimhrim lo i. Paul thu, Bible thukham thar a hrek a ngantu Paul in khai he ponkam a dang te not hnak tin hmang lo na pui khal khaw, te not hnak thu thawn a bang dun pah in ponkam dangin kin zirh i. Rom a khanpui 6 a cik 4 hnakah kinte khai nun hnak thar songah kin um thil tuh hnakah i ti. Nu le pa te kin te hnak nun le Adam cithlah kin nei hnak, Adam ci le kuang kin nei hnak nun hlun menma nungtu i loin Jesuh Khrih songah a um hnak nun hnak thar thawna nungtu in Pathian in kin au i tiin Paul in khai Rom a khanpui 6 a cik 4 hnakah kin cuk i. Calek zo lo, kuatkhat Korin a khanpui 5 a cik 17 hnakah khai ai susu khai Jesuh Khrih songah um i le khaw semsuah thar i ti. Semsuah hnak a thar. A hlun i lo. Taksa dan a kin te hnak tu nun dan hlun, Satan daih hnak dan a nung, Pathian thu lo bang a nung, in a pui khal khaw Jesuh Khrih songah a umtu te tu ti. Cami Jesuh Khrih songah kin um thil dan lampui um sun tu zuam hnak i lo i, phat hnak i lo i, Farasi banga, Nicodemus banga zuam hnak, mi te rinsan tlak a uktu tian le khawpui vangpui te a kong hoi tua kin dah hnak menma, fel hnak menma khai Jesuh Khrih songah um thil lo i, Jesuh Khrih songah kin um thil hnak lampui, lamkhung um sun tu Jesuh Khrih sang hnak in i. Camanin cia, hetengah piangthar hnak lo hrimhrim in vancung kai thil lo i ti he Lai Thianghlim a kin zirh hnak i khaw, a pakhat hnakah rel kin hiam i, pahnih hnakah kin rel hiam hnak tu zei ti fangin piangthar hnak ti hnak he zei rel hiam hnak i, zei rel hiam hnak i ti fang, zei rel hiam hnak lo i ti kha rel kul de maw? Calo fangin cakhai i thei pah i tin kin um thei de man. Piangthar hnak kin ti hnak, te not hnak kin ti hnak he a i lo hnak rel tu i sing. Bible Lai Thianghlim songah John a khanpui 1 a cik 13 hnakah zeitin ti ti fangin Pathian ei fate a cang hnak tu ti. Pathian fate kin cang ti hnak tu te not hnak, rauhla lamah Pathian fa kin cang hnak ti cai. Pathian fa kin cang hnak tu leivum dan in i lo i ti. Tisa in i lo i ti. Pahnih hnakah minung ei thi le sa in i fawn lo i ti. Pathum hnakah Pathian amah rori he amah te ei pa i. Pondang atu Pathian amah rori a daih dan bangin kin te hnak i, tiin Lai Thianghlim songah hmu i sing. Caman heteng Lai Thianghlim John a khanpui 1 a cik 13 hnak songah kin hmu hnak piangthar te not hnak a i lo hnak, Pathian fa a kin can lo hnak thil pathum hmu i sing. Pakhat hnak tu zei i, thisan in i lo i ti. Thisan in i lo i, Israel mi le fate pawl hmuahhmuah khai Jesuh Khrih hnen na kawi bang e, kin tu Abraham cihla ing, kin tu Allah Judah hnam, Judah miphun dik tak ing, hngal ngai in ti. Jesuh Khrih in zei ti, ningte ning pa Diabol a fa nai si maw? Zeiman ning nun dan sik tui lai, ning um dan sik tui lai, Pathian fate um dan awm, ningte khia Satan a fa i si ti. Zeiman Israel te rori, Jacob, Isak, Abraham cithlah sawng sina minung te rori he Jesuh Khrih in Pathian fate lo i si tin ti, ti fangin, hetengah pi le pu, nu le pa te Khristian i lo le khaw Pathian fate a i men ma manin a lulu in Pathian fa kin cang lo i ti rel hiam hnak hi. Camanin kin fate tunah mi piangthar nu le pa khai um thei i sing, kin fate he maw Pathian thu nun auhnak thu cuk lo i le sing khaw, automatic in van kai tuh lo i khaw. Na ithnak na fa, na ithnak na u le naute Khristian sawngah um men ma manin van kai i lo i, Jesuh Khrih sawng rori ah kin um fang in i van kai thil i. Camanin thisan in i lo i, thisan zom dun hnak men ma in van kai thil lo i, ti cai te not hnak he. Pahnih hnak a rel leh hnak cu tisa daih hnak men ma in i lo i, tisa duh zawng in a si lo ti. Falam pun a tu. Tisa daih dan men ma i lo i, John a khampui 3 a cik 6 hnak ah tisa te hnak tu tisa dan i, rauhla te hnak tu a phun dang i a tum ce i, tin kin zir i. Camanin tisa dan men ma in i lo. Roma khampui 8 a cik 8 hnak ah tisa i umtu ten tu Pathian ang ruai thil lo i ti. Hetengah i tisa a rel hnak he Jesuh Khrih hnong a cia, Jesuh Khrih tel lo a fel hnak, phat hnak, mah zuam hnak a, a zuam hnak hmuahhmuah in he Pathian fa kin can lo i, te not hnak co thil lo i sing. Caman tisa a ti hnak tu Khrih tel lo a kin per, kin mer, kin bawn, kin zuam hnak hmuahhmuah he tisa ti cai. Rauhla nei hnak i lo, sawng rauhla nun co hnak a per hnak i lo in, mah niu a taksa dan a zuam hnak hmuahhmuah he tisa i, tisa sawngah a umtu te hmuahhmuah Pathian ang ruai thil lo i ti. Caman tu nia caan a nang tang pawlpui pakhat khat ah na tel ve man van kai tu bang a ruat dun pang aw si maw? Zawl hnak hi Satan na zawl hram na seh. Nangmah niu a fel hnak, wanṭen na pe hnak, zeimaw zeimaw mi farah te na bawm hnak man van kai tu bang a ruat dun pang aw si maw? Lai Thianghlim ah kin zirh hnak i lo i Satan zawl hnak hi nangmah veve kha zawl dun hram ma lai. Satan in khai na zawl hram ma se lai. Pathian Lai Thianghlim, Pathian thu Lai Thianghlim le ama Jesuh Khrih rori a rel hnak, te not hnak co ngah fang en in van kai thil i ti hnak thu sawn he tu nia caan ah cohlang tu hram. Tisa dan a kin kang hnak hmuahhmuah he Pathian ang ruai lo i khaw. Aw, kei tu zei khai i santlai lo i bang Bawipa. Kei tu zeitluk in zuam in khai, zeitluk in pe in khai i fel thil lo i Bawipa, i au lo cen in i bo i. Nangmah 100 ah 100 na vum ah hma dun ing khaw kin ti lai hlan lo tu Pathian lungtong thil lo i sing. Ce he sang hnak kin ti hnak i. Caman tisa kin kang hnak te pawl manin van kai thil lo i. Te not hnak a i lo hnak pahnih hnak. A i lo hnak pathum hnak tu zei i minung daih dan in i lo i ti. Minung daih dan i lo in Pathian daih dan ah kin te hnak he. Caman hemi piangthar hnak, te not hnak ti hnak he, mi pakhat khat a daih hnak men ma thinlung sawng a suak hnak i lo. A rel hiam hnak tu he tengah minung cak hiar hnak khal in a si lo ti hnak tu, mipa duh hnak khal in a si lo tin tlangpun a tu kin hmang sa i. Caman he rauhla lam a te hnak tu, taksa dan a ci le kuang a nu le pa te taksa cak hnak a suak hnak bang men ma i lo i ti. Minung cak hiar hnak i lo i ti. A rel hiam hnak tu minung lam a suak i lo ai, van lam an a kawi hnak, van lam sawn a daih hnak, van lam thinlung sawn le van lam in kin bawn sah hnak i ti cai te not hnak ti hnak he. Caman te not hnak he lei vum ah minung hnenah si thil lo i sing. Kin pastor ten te not hnak kin pe thil lo i. Kin bishop ten, kin father ten maw, i lo le khop Lai Thianghlim kin zirhtu ten maw, te not hnak kin pe thil lo i. Nicodemus tluk a fel. Tu nia caan ah minung si tu, Pathian na perte lakah har ngai tu i. Cami pa hnen rori a rin zei ti Jesuh Khrih in, nangmah rori khai te not hnak co lo le so van kai tu lo i si ti. Caman kei khai pastor, evangelist per ve tu ing. Cabang pan saya dangdang ten khai he van na kuat thil lo i khaw. Bible Lai Thianghlim ah pakhat kha hmu lo i sing. Caman nang le kei tu Pathian ning hiau hnak man Bible Lai Thianghlim sang tu i sing. Amen. A sawnglawi ngai i. Pathian Lai Thianghlim Bible a sangtu kin i he maw, a songlawi miangmo ina. Zeiman cami Lai Thianghlim in thudik thutak kin zirh i. Hallelujah. Pathian thudik thutak ling ngah tu hnak ah a thupui ngai hnak tu Bible Lai Thianghlim sang hnak i. Cami sang hnak a nei ngah tu i sing. Camanin Bible Lai Thianghlim in piangthar hnak ti hnak tu minung daih dah daih hnak menma ti hnak i lo a cia. Vanlam thinlung, Pathian thinlung sawnan nang le kai he a fa kin i tu. Nang le kai he rauhla thianghlim ah tenot hnak kin pe ah Pathian fate kin i tu he vanlam ah daih hnak i. Catluk a songlawi thu kon a um tu i hang. Camanin a pathum hnak ah i rel hiam hnak zei i. Piangthar hnak ti hnak tu zeiti bangin cang i. Kin piangthar thil tu hnak ah, Pathian fa kin cang thil tu hnak ah, tenot hnak kin co thil tu hnak ah, Pathian ah a hmang hnak thil pahnih um i. Hemi niu he zir tlang a sing i. Pakhat hnak tu zei i ti fangmi tu ah i rel hnak Pathian thu Lai Thianghlim i. Pathian thu Lai Thianghlim he Pathian amah in a siartute, a zirtute, a ngaitute hrangah tun rori Pathian a pong bangah nung hlentu hnakin rauhla thianghlim ah thawtkhum hnak i, rauhla thianghlim ah nung ruai hnak i. Genesis a khanpui 2 a cik 7 hnak ah Pathian in leidip langah ca, leivut langah ca minung bawn i ti. A hnar sungah nunhnak haihawh thun a ca minung ah cang i ti. Cami nunhnak haihawh a thun ti hnak he hliu a thun menma i lo i, nunhnak rauhla a thun ti ca i, kumkhua ti ca i, kumkhua mi a thun kin sungah kin dahsah ti hnak rel hnak i. Cabang pa in, kuat hnih Timote a khanpui 3 a cik 16 hnak ah Pathian in Lai Thianghlim te hmuahhmuah he nunhnak pe i a ti fangin hliu a tia hmut menma i lo in, cami Lai Thianghlim sungah nunhnak a ngaitu tein kum zangza nunhnak a co thil tu hnak ah rauhla thianghlim in tunia caan a khai cauk menma ngan hnak in a pui khal kho. He lai, iPad a maw, i lo le kho pad pakhat khat tablet a maw, i lo le kho phone sungah a lai in um menma khal i sa lai. A thu he nung hlen a ca a ngaitu te hrangah kum zangza nunhnak le a nungmi Pathian co ngah hnak tu in rauhla thianghlim ah a nung ruai hnak Lai Thianghlim i Pathian hming thangphat tu seh. Cami sirhsan in, cami sik in, cami rori he kin san teh hnak ah hmang in Pathian thu le la kha rel tu i sing. Cami bangin kin zirh hnak bangin nung i le sing kho, sang i le sing kho. Cami kin zirh hnak he i rori ti i le sing kho. A songai a um hnak nunhnak he kin man hnenah Pathian a kin kuat i, kin man hnenah a takin hleng ruai i, camanin Lai Thianghlim he Pathian a a hmang hnak i. Bible sungah mi tualam ah kha siar zo i sing ai, James a khanpui 1 a cik 18 hnak ah i tu seh. Kuat khat Peter a khanpui 1 a cik 23 ah i tu seh. Kin sik fangin Pathian fa kin cang thil hnak tu he a hnawm thil lo, a ziam thil lo, Pathian thu, kamsuak thu, Lai Thianghlim hmangah tenot hnak i si kin ti. Camanin rauhla lamah te hnak, tenot hnak kin co ngah tu hnak ah a thupui ngai hnak tu Bible Lai Thianghlim he a ngan dan bang niu in Pathian in kin sual hnak hmuahhmuah kin ngaithiam i kin ti fangin Bawipa i sual hnak hmuah i ngaithiam siau si i ang ze tin cohlang i le si kho, ca he rauhla lam tenot hnak hrangah Pathian ah a hmang hnak i hang. Bible Pathian in kin, zei kin ti, Pathian in leivum mi te hmuahhmuah it manin a fapa pe i, aw kei khai Pathian ah a fapa i pe liau hang. Amah a sangtu te hmuahhmuah khia thi loin kum zangza nunhnak co ngah tu i tin Johan a khanpui 3 a cik 16 ah kin rel i. Cami Lai Thianghlim he cotu lai na ruat hnak, pawl pakhat khan na zirh hnak te maw, Bible kalh zong i le kho, lon tu siau lai, kei he Pathian a it man, a fapa Jesuh Khrih i pe man, i cohlang ngah ve man, Pathian in kum zangza nunhnak i pe ti. A takin co ngah i le si kho, a takin cohlang i le si kho. Cami kum zangza nunhnak he a takin na hnenah co ngah tu i si. Cami he rauhla lamah tenot hnak, kum zangza nunhnak co ngah tu ah kin cang i. Camanin, Galati a khanpui 3 a cik 26 hnak ah kin zavekin Pathian sang hnak manin Pathian fate kin cang i ti. Caman Jesuh Khrih Kin autu, kin sang, sang ti hnak tu mah per hnak i lo. Amah kin bawnsah liang hnak, thinglamteh vum ah a thi zo hnak thu te Bible sung a ngan liang i, na sual hnak le i sual hnak man thinglamteh vum ah thi. Cami te pawl le aw i bang e, i sual hnak man Jesuh Khrih thi, i ang dan aw, keimah per hnak pakhat khat el lo, keimah i pe hnak man i lo, i songen ben man i lo, i misual lai rori ah thinglamteh vum ah Jesuh Khrih i thisa, i ang dan aw, tin cohlang i le si kho. Cami na cohlang hnak, cami na sang hnak he Pathian ang ruai hnak, Pathian fa kin can hnak, Pathian lungtong hnak, sang hnak i hang. Camanin John a khanpui 1 a cik 12 hnak ah mi tam ngai in tu amah khiah sang in cohlang i, camanin Pathian fate cang thil hnak thu pe i ti. Caman Pathian fa kin cang thil hnak tu ah a pakhat hnak ah Pathian ah a hmang hnak tu Lai Thianghlim i, panih hnak ah Pathian ah a hmang hnak le tu zei ti fangin Rauhla Thianghlim i. Te not hnak he maw, i yam zi hang, i lo le kho mah thu thu ni le pe dun thil hnak i lo i, Rauhla Thianghlim in na per fang en in he piangthar thil i. Camanin piangthar hnak ti hnak he maw, i yam yam caan fang piangthar liang tiang thil lo i kho. Zeiman minung daih hnak a cang hnak i lo i ti. Vanlam Pathian daih hnak sawn a cang hnak i ti man. Kinin, aw, Pathian na daih sah hnak, piangthar tuh hnak, Pathian fa kin cang thil tuh hnak ah, i bang e tia cohlang hnak zong tu kul bang e, i na pui le, kin hiam caan caan ah piangthar le ang tiang tu thil lo i kho. Pathian Rauhla Thianghlim na per lai caan ah, tunah he thu na ngai lai tengah, Pathian thu niu na ngai tengah, aw, tia Rauhla Thianghlim in na nun hnak ah na per i le kho. Cami caan ah lunghak lo niu in, Bawipa, tun caan ah i autu le i Bawipa tin na sang ing, i sual hnak hmuahhmuah i ngaithiam i si, i ang ze, kei he i santlai lo na pui khal kho, na fa i cohlang tu law, tiin Rauhla Thianghlim in na per caan ah Jesuh Khrih a cohlang lio kin kul i, cohlang lio tu ve, tunah hemi thu na za tengah, hemi thu na za lai, na ngai tengah Rauhla Thianghlim na per khai i thei i, camanin Rauhla Thianghlim na per lo in minung he te not thil lo. Zeiman amah Rauhla he a kin te tu i, Rauhla te hnak kin ti hnak tu a com zawng in rel i le sing kho. Rauhla Thianghlim in nang le kei khia Jesuh Khrih songah Pathian thu cinung hmangin Pathian fa kin i tuh hnak kin keuh ruai i, Rauhla Thianghlim in nang le kei he kin lang a cia Jesuh songah kin dah i, cafangin Pathian thu thawmin, Pathian thu manin vanlam Pathian hrangah a thar niu a keuh hnak, a thar niu a nung hnak, nun thar neitu ah kin cang i Pathian min thangphat tu seh. Caman Rauhla Thianghlim he a thupui ngai i tun nia caan ah i na pui khal kho, Rauhla na per hnak zong tu na ruah dan le i ruah dan le kin hamai um te dan ah i tuh kher kher lo i, Rauhla Thianghlim na per dan tu kon ti ni, kin sual te kin ling ruai i, kin sual te kin ling ruai i. Aw, kei he misual ing, au kul ing ti, ling dun i le si kho che, fim man i lo na. Mifim te hmuahhmuah kei he misual ing, hell ram tlok tu ing ti ling lo pui. Caman Lai Thianghlim hmangin Rauhla Thianghlim misual i si, au hnak co kul i si ti, tun nia caan na fian le kho, na nun hnak ah Rauhla Thianghlim na per i ti ca i. Na hnenah au hnak Pathian na pe hiam man, Rauhla in fiang hnak na pe i ti ca i. Panih hnak ah Rauhla Thianghlim in zei kin bawm i ti fangin Pathian thutak te he a i rori ti ling ciang tuh hnak ah Rauhla lam tleu hnak, ling ciang hnak kin pe i. Aw, Jesuh Khrih a leivum a kawi taktak i, keimah i au taktak i ti ciang ngai in ling i le si kho, ce he Rauhla Thianghlim na per hnak i. Keimah hrang rori ah Jesuh Khrih a thi ti ling ciang i le si kho, Rauhla Thianghlim na per hnak i. Cami in tu zei peh zom zian zo i ti fangin sual kin ling, Pathian thu kin fiang ruai, capa an tu nangmah le keimah per vo i hang. Aw, kin ling ciang hnak Pathian thu vum ah hmadun hnak nun nei tu tu nangmah le keimah per vo i hang. Cama Pathian in tu a thu kin ngan sa zo i, thinglamteh thu tam ngai Bible ah siar zo i sing, ling zo i sing, thuanthun kha za zo i sing. Cami te hmuahhmuah he a ngai ngai i, a peu peu i, nangmah hrangah i ti he tun nia caan ah Rauhla Thianghlim in na ling ruai i le kho, na lunghak hram malai, kei he te not hnak co lo leng kho, van kai tuh lo ing ti ling in Pathian thu vum ah hmadun hnak nei tu, cami he piangthar hnak lampui um sun i hang. Cama Pathian in na piangthar thil tuh hnak ah, i piangthar thil tuh hnak ah lampui pakhat le kin bawn sai, cami tu Jesuh Khrih i. Cami ah a hmang hnak tu Pathian thu le Rauhla Thianghlim a khan thil lo i hemi he Rauhla Thianghlim in a thu he ngan i. Cami a thu a ngan hnak he Rauhla Thianghlim in kin hnenah kin ciang ruai i. Tun nia rori ah John 3:16 khai he tun rori Pathian pong banga a nung ruaitu kha Rauhla Thianghlim i. Caban tun nia caan ah tenot hnak co loin van kai thil lo i sing. Kei zirh hnak menmah i lo i, kin fada te pawlpui te a phuah hnak i lo i khaw. Jesuh Khrih amah rori kin cuk hnak le Bible ngantu te a cuk hnak i man thupui ngai in lo ruat tu ve law u le nau. Hemi lo hrimhrim in van kai thil lo i khaw. Kin thinhua cenin maw lel leh thil lo i khaw. Lel leh thil tu lo i sing. Ayo sorry ze ti thil tu lo i sing. Camanin Bible kin zirh hnak a thupui ngai piangthar lo le van kai tu lo i si ti hnak niu he thupui ngai in ruat tu i sing. Kin piangthar ti hnak he taksa dan a zuam hnak i lo i, kin per hnak te i lo i, minung daih hnak le minung a kin zuam hnak menmah i lo in, amah vanlam Pathian in a thu hmangin le Rauhla Thianghlim hmangin kin nun ah au hnak thu kin fian roi le khaw lunghak lo niu in lo cohlang tu lei ceheh piangthar hnak lampui um sun i kin veksen ca Pathian hmuifu kin pesa tu hram seh. Amen.